الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، o jekkinu do kamen padise sahante ɲayi. Lenki bi iznillahi ta'ala, o wa girindana hadise tandumen do sikkandi. عن أنس، na hadise laga bakka Anas bin Malik maxa, radiyallahu anhu, Alla ga na duŋe bakka Anas bin Malik maxa. قال، Anas bin Malik ti, كان النبي، annabi ɲimme ɲi, صلى الله عليه وسلم، Alla ga na annabi ɲimmen tallanti ga jama kallanŋuntenne, Alla ga na annabi ɲimmen kisi. يقول، annabi ɲimme ɲi tini, عليه الصلاة والسلام، اللهم، ya Allah, ربنا، o Kama, آتنا، kinindoyi, في الدنيا، dunayi, حسنة، ho sireyi. وفي الآخرة، laxara xayi, حسنة، ho sireyi. وقنا، an no tanga, عذاب النار، yimbe ɲangan xatenŋa. متفق عليه، Bukhari ndo Muslim ya maxa gemu hadise keyi. Ikhwani, ke duwanŋe kundu xey fare alayhi salatu wassalam. A ɲi gaba moxo siri nan duwa timani nan duwa ti ke duwanŋe yi. Waliza be sun xawanta an nan diro xota moxo siri, an na ke duwanŋe raga an na mani an na tanga. Na sababu ɲa duwanŋe ke ni duwanŋe ay, duwanŋe ke be a xeerin xoren ga ni. O xey farenŋa alayhi salatu wassalam, a ɲi gaba nan duwa ti ke duwanŋe moxo siri, moxo sirin xamini. An na diro xota an na duwanŋe ke tanga worne a deppenni a tanganden xane yenni duwanŋe ke xana han xoren ni moxo siri, moxo siri. Ikhwani, o na tu nanti xey fare alayhi salatu wassalam, a to danga nanti الدعاء هو العبادة. A to danga duwanŋe a ni mani a ni Allan batte silami. An nan xawa na duwanŋe ɲa raga na gabondi moxo siri, moxo sirin xamini. Worni duwanŋe gabondinde ken na mani, ken ga kebe koyini na koyi nanti ke kamanni mani keni komi sire ɲa yi. Worni Alla komi sire, an ga walla wa hatagini katti kamanŋa subhanahu wa ta'ala. An na duwa, an na duwanŋe laga, an na gabondi, worni duwanŋe gabondinde, a nan danga xeeri ɲa yi duna do laxara soyi. Seren xa maxa sima nanti, an ke ŋa na duwata, n ga da ho kebe duwana, ke mundo Alla maxa subhanahu wa ta'ala, n ga ma warita, a wure ni n duwata n tampi xa hula. Xey fare alayhi salatu wassalam a to danga, ما من مسلم. A ti silami su ma ɲa, farenti alayhi salatu wassalam, a ti silami su ma ɲa, يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث. Fare alayhi salatu wassalam a ti silami su ma ɲa an ga duwanŋa ti duwanŋe, bimana an ga xirindi ti xirinde, a na ɲi ke xirinde be an ga da Alla xiri tayi. a junubun nta di, sumpu kutten nta di, ma ga nta Allahu subhanahu wa taala ga hini ku sikki do banu me ɲaana an da. Ku hini ku sikki do banu me ni mani, imma an ga duwa ti ke be ya, Allahu subhanahu wa taala a na an duwawu ke raga, a na jaabi an da. An ga ho ke be munda, Alla na ɲaŋa an da ŋa subhanahu wa taala. Walla ken xa ga nta di, Allahu subhanahu wa taala a na wasa an duwawu ke jaabini an da ŋa sasa, walakin a na duwaŋe ke wutu, a na ɲa an da ŋa baraje xoore yi, an ga na kiɲa alqiyaman canŋa xatinŋa, Allahu subhanahu wa taala a na kini an ŋa. Walla ken xa ga nta di, a me do an ken paga duwa, nanti Alla na ke fo fulane kini an ŋa, walla a na ke fo fulane ɲaŋa an da. Walakin an ga ɲini masibo yogo warini katta ŋa, masibo ke xoore ni moxo siri. A me do an ke ɲime masibo ke ga na ra ŋa, a wa mungundini me dinanta an ga ɲa mundu na haju ke be mundu. Idan Allahu subhanahu wa taala a na wasa an duwawu ke jaabini, walakin masibo ke be ga rini katta ŋa, a na masibo ke raga, a na mani, a na wurgi bi mana an kamma. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani a da hadis ke tashih, rahimahullah. Janka ke da koyo, ikhwani silami, an nan xawanta, an nan diri xota waxati wo waxati suyi, an na laxara xasa katta Alla subhanahu wa taala, an nan duwa mani, an nan duwa moxo siri. Worni silami, a wa gelli an ka hampo sirenŋa, ken ni mani, ken ni duwaŋe. A silami nan duwa moxo siri, worni duwaŋe, a dingiran xoore ɲani Alla komen da moxo siri. Imma an ga ra ke be ɲaga, Alla na ɲaŋa an da, walla ken ga nta a na ɲa an da ŋa baraje xoore, walla ken ga nta masibo yogo ɲa xawanta rini katta ŋa, Allahu subhanahu wa taala na masibo ke wutu, a na mani, a na wurgi bakkan kamma. Idan ikhwani, o sallun noxon do on duwa moxo siri, o ga na daga sujuden do on duwa moxo siri, o tuwaxun xa na ɲaŋa yi, nanti sere ke be, a duwaŋe ŋa be ŋa ni sallendi, a barajen nan ponŋa dina tanke be ga ta duwaŋa mana an callendi. Yimu hilli masalan. Xa ku ŋa sallini, ke kundu, a ke ŋa na sallini, a wa sallini, a wa yillene Alla ɲaagana moxo siri, an na ta wa xeeri ŋa ben kitta, ken xa ma wasi xa xa da barajen ŋa huŋana ŋa xa xa di. Idan o na dirxoto moxo siri, o na duwaŋe laga, o na gabondi o sallundi, o na gabondi sallon xa mani i sellanŋa. Ikhwani, ke duwaŋe kundu, xey fare alayhi salatu wassalam, a ɲi duwaŋa ti ke duwaŋe moxo siri, xo ga gira konnana moxon be yi. Walida fare ɲa alayhi salatu wassalam, xara a ga na ɲi tawafu ndabarni, a ga na ɲi Alkaba rawangana, Ruknul Yamani ke do Hajarul Aswad ke do me naxa, fare ɲi gabana ke duwaŋe ko moxo siri, a ga ni, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ikhwani, o xey faren ŋa alayhi salatu wassalam, o na tu nanti fare alayhi salatu wassalam, digan kahumanton ŋa gelli duwaŋe ŋa, ken ɲa a ga liŋo faren da alayhi salatu wassalam. A digande pu, me a na ɲi digande pu ko an ga na duwa ti ya, i mana ŋa benni moxo siri, i na han xoore ni, ken ɲa a ga liŋo katta faren da alayhi salatu wassalam. Walida ku duwaŋu mene o ga n xawanto nan pammi dayi, walakin lenki ka hini sunon po xoore, an na sere ŋa la, a na sigi kunutundi, lere walla 30 miniti, a ga na ke ko, a na ke ko, a na ke ko, me an ga ɲini duwaŋu yogoni wano ŋa, duwaŋu ku be ni ga ni bi mana duwan kahumanto, a na ɲa an gini ko bi mana i wa xeerin cu hutuno katta ŋa. Masalan, sere ga na duwa ti ke duwaŋe, اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Na Alla ɲaaga bi mana duna ho sire. Duna ho sire ŋa ken ga benni moxo siri, yonkin ca hampo sire, kandayen po sire, naburen po sire, yaxaren po sire, kapallenmon po sire, bi mana ka sire, halu majara, an na yirga, an na yirga manganta pe. Kesuwa mani, kesuwa ke duwaŋe noxondi. An da Alla ɲaxa xa nanti, وفي الآخرة حسنة, a do laxara xa mani bi mana ho sire. Laxara xa ho sire ŋa benni moxo siri. Alla nan dangini bi mana siratiya dangi moxo sire. An na mini bi maana faren xaren kamma, faren xaren di alayhi salatu wassalam. An na ro aljanna lo moxo sire dagana dagana. Almuhim, ikhwani, ke ni duwa ŋa yi xi fare alayhi salatu wassalam. A ɲi gaba na mani bi maana na ke duwa ŋa raga na konne gabondi moxo siri, o xa na n pammi o na ke duwa ŋa raga, o na tanga, o na kahumane bi maana o duwa wunindi. A woni duwa ŋu yogoni wono ŋa i xeerin xa gabe ni moxo siri. Walida fare alayhi salatu wassalam a ga yilla konno da geli duwa ŋa ɲogo nanti, من استغفر للمؤمنين والمؤمنات كتب الله له بكل مؤمن ومؤمنة حسنة. Xi fare alayhi salatu wassalam a ti sere be xa ga na xafar gisimundiye ndabari mumini ɲogondo, mumini ɲaxarunda, mumini su ga yi, Allahu subhanahu wa ta'ala wa sahana nan mani baraje. Ke baraje ŋa la bana na ke xempantu. Worni mumini be ni ga fati, a do mumini be ni ga birene miliyarun konto ɲani. An ken na taxu wuti de pey. Nanti Alla, an ga ɲampa mumini ɲugun maxa, a do mumini ɲaxarun maxa, ke baraje ŋa la bana na xempantu subhanahu wa ta'ala. Almuhim, ikhwani, duwa ŋu ku be ni ga ni, a na ɲi digande puwani, walakin wa xeeri ŋa be ɲa kappa me yi, o nan diro xoto na kun duwa ŋu raga, o ni tanga, o ni konnen xa gabondi mana o duwa ŋu noxondi. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.